Hello Mising réngam, nolu appíng asala dupa, odokké ngosin asala dung nolu gayang kaki, odokké ngok Olung Ama channel sopé nolu appíngém lékodang kumpasudung. Odokké silo ngo aríkolopé gídak, aríkolo okokko miyeji, édém nolu katéla dutok, skip mapé. Odokké guys, ngom kala nolu yirkamapé, karon arík gíla ngo airupé yakala dung, aru kanéla dung. Ngo aké sehera dém léngkan supak, anu supak madak, émpidok hin kapiyebon. Paide tu kaman, léngkan supak. Odokké ngok lamkudok ngok bírmé anyi ko gídak, édé bírmé anyi dé munang ko tik bomdak, odé munang ara do botol dekko dung, asi bomna gídak. Ammé ngolum silo al gíbodung, odokké amnam sin leboye, tani gíye, émpila asi dém asutko bomna gídak, karon doni dak asi tílí émna. Kangkíto, potar kílí sasin édé kangkan duban. Am kílí sasin gesa dubong, aru jarsa pumul appu deki observe pumul kap kapoye bon, wow. Ngoluk arík dopé pímada, odokké ajjouko gítíl gípaye, énté kabek dakbo ngoluk arík dém. Supak ngoluk aríkpé pítobo, he algín kílí dé. Bulu algín kílí sé gíngabé yebo, al dém, odokké ngoluk amdalípén kílí dé supak gípídung. Odokké íli ngoluk baba bí koyap tagladung, kato. Aru potar sok gíyemílo, aru pasiné sin mépodak. Nolu mépodak san mépomason ngadam kinma, kintu ngolu airupé mépodak potar sok gíyemílo. Ukumolo dik dupodak ji, potar sok dém yang dekko dupoya era. Sé ngoluk amdalí ko sé 2 bigha ko dung, édém silo adaipé émna médung, kapé ison, adai laison, adai lama ison, tédokom sin. Adai émna sesta kiye bona ségong aboi ngoluk amodé. Silo last finishing dé jabona. Ngoluk amdalén mumbre. Atuma. Lebom dubo. Silo lenga biya ei. Odokké sé prothom leyapong kodé, odokké majodok amdal inam kílí dém, aru até até inam kílí dém nolum léngkan datoma, émpila supak last finishing dém ngolu ajjouko nolum léngkan dung, íli appí dé amdalí tagla dung, odokké bulukké ngolukké lesanamé, bíro tanik tang ajjouko kabek dak, odokké sopé lepítobonna, supak lengabé yebo, ajjouko dubong, ekdom dubong, lomdana lengapto. 9ta kiba eta asile, time dém ngo thik time dém katoma, odobo lengapto. Ngoluk amdalén sém. Odokké amdalén kílí sé, doying kíla kíla amdadém lela. Bulusin pura mane, ledu lemangém kinso ima tani kílí sé. Ngolu silo amdadém leka, nojoni ko leka. Amdalén kílí dé. Ngoluk mamo anyi ko, odokké uabí, ajiya ko, odokké baiya ko, odokké ngok nani lok oma ko, odokké ngok bírmé dé, ngo. Odokké silo ngolukké amda lengabla, airu pasin sé mépadung, karon yampo kolokké ukumolo dube yebong. Émpila. Odokké supak amdadém lengaptobo, amdadém lengap gela appíngé tetkum sugiyola apongko típoye. Odokké ngolu apong kor tílík dolík popé, nolu katíla dutok. Ngolu kapodé kampon apong ko. Kampon apong. Katok. Odokké kor dé tapa, dali, odokké local porok. Odokké sompo unsin líktak, tapa oilo kuné attarém líkpé émílo aipé dopodak. Nolusin líkgel dokang kílangka baru. Odokké sé ngoluk nani ko omosé amdang lengap tobo émna bí ukum gíbai yekubo émna airupé mépodung. Tíngkang kéto. Apodé aipé típodak tídagai, odokké mamo bí émípésin kerosene namda émna luladung, namma bí émípé misapé ludak. Odokké yírdung émna bí orukkang, émpila apodém nappadakkum niniktokum. Odokké ngo ukumpé pítokubo. Odokké guys, silokké video dé séggong aboi nolu kapé katon, édém comment box do comment bilang. Odokké like, comment, share and subscribe nanam nolu mitpan mapé. Odokké lékon video do aru lékoda ríksulangkupé. Odokké bye bye guys.